Россия хьалоцур ю вай? Россия дохуш дац вай. Стен дохуш ду? Шара Аргуне дохуш ду. И мичахь ю? Эс дийа. Ала деза? Вен даха деза. Дика тӀе даха деза хӀинца. Маца километр? Маца цхьа, и яа шайн концерт еза шу. Хала деза яхса? ХӀан-хӀа. Охба? Ба. Аш ду вай меттахь вахаш? А? Шу хьалдахаш ду? Ага. Вай дӀадоьлхуш ду-кх. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Вай дӀайоьлхуш ду-кх, кац? Концерт ясага текхош кӀорда, йоккха садоӀуш ву со вахийна кхалласа. Дегге тӀехбовлийтина, шу санна дегге тӀехбовлийтина вахий. Дуьххьа массо хьалха а ваьлла. Хьалха ву, мел дукха бала дӀабан хаьа хьалха. Суна зайда 300-400 дӀаван хӀара къуре. 5 миллионный. ХӀа? Салам алейкум. Ва алейкум салам. И хӀун, шуна еза яа ши, хӀума еза? Дохуш ду, ва алейкум салам. ХӀун, гаро хӀун, маро хӀун, шуна тӀе а сан. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Дахаш ду? Хьала цкъа, Асланбек ву цигахь, со совцаьллера. Массо а дӀабийшина бу. Тесхалла. И дох да гу тӀе Ӏаш ву хаьа цунна, Ӏаш ву. Дехьа долу, хӀа? Бу? Шарик хьалала. Ва алейкум салам. Дохуш дуй? Хьо мичара ву, кӀант? Мескар вара. Хьажа вара, вара хьо? Вара. Да, так. Дохуш дуй? Ну. ТӀайра ма бац гуш. Да?